kindlasti elus hindan, on julgus. Sest et ilma julgusita tegelikult täna kahjuks nii kiiresti midagi ei muutu, ei saa pihta hakata, et selline julgus teha esimene samm, isegi kui sa et mõtled, et mis nüüd mina või et mis seal nagu siis ikka, et elan ilma ka selle tooteta või asjalt edasi on ja siis et see on natukene selline nagu piirav mõtteviis, võiks öelda, et hästi ikkagi tasub alati julge olla. Et kunagi mul üks sõbranna ütles seda, et kui ta kord pakkus mulle, võtta mingi küpsist või šokolaadi või kommi või midagi, eks siis ei, ma ei soovi või ma ei taha, et mis seal nagu, ma ei taha, nii siis kuule, kui selle pakutakse, palun võtta vastu, palun võtta vastu. Ja alates sellest ma olenki nüüd öelnud, et palun, ja aitäh, et ma ei loobu, vaid et ma ütlengi, et jah, et ma võtan selle asja. Ja täpselt sama on, siin me juba jõuame rahateemani tegelikult. Eile, kui ma tegin laivi Kristel Kruustükiga, seda tahate vaadata, Kristel Kruustük on siis aasta Eesti noor naisettevõtja. Laivi saate vaadata Differise Eesti Facebooki lehel näiteks. Ja temaga oli ka juttu sellest julgusest ja julgus on tegelikult asi, mis lõppkokkuvõttes toob sulle raha sisse. Mida julgem sa oled, seda rikkam sa oled. Ja see just, et julge ka vastu võtta. Et hästi hea näide oli siin, ma aegalt ikkagi mõtlen selle peale, et me kõik tahame raha, aga samas tavalise inimesena me blokkime raha oma elus. Ja hea näide on see, et kui olid kohvikute päevad Kristiines, mul üks klassiõde tegi ka ja ma pakkusin talle tippi, teeninduse eest, et kõik oli väga hästi ja ma andsin talle tippi ja tema, ma ei taha, mis asja lõpeta ära, ma ei taha. Siis ma ütlesin talle, et kuule neiu, kui sa tahad raha, siis raha tuleb vastu võtta, kui raha sinu juurde tahab tulla. Sellepärast, et kui sa blokid selle võimaluse ära, siis raha ei tule sinu juurde, ta läheb kellegi juurde, kes raha vastu võtab.